Los sonidos del amor son aquellos que se emiten desde el apoyo, la ayuda, la solidaridad, la amistad y la unión familiar. Los escuchamos cuando alguien hace un sacrificio por salvar una vida. Los sonidos del amor salen del espíritu, del corazón de los seres humanos para hacer el bien. Por eso todos debemos escuchar los sonidos del amor.